Hnub no yog vas thib 20 lub 5 hlis ntuj xyoo 2016. Ntawm no yog teb chaws Los Tsuas lub qhov tsua hluav cav muaj koob nrov npe tshaj nyob rau hauv nroog Vaj Vias, xeev Vias Cas, nyob nruab nrab teb hauv teb chaws Los Tsuas uas pluas rov qab mus rau sab Thaib teb li ntawd na. Hauv no yog qhov chaw uas sab cov neeg Europe, cov neeg Amelikas thiab cov neeg txawv teb chaws lwm haiv neeg tuaj ntau tshaj plaws ces yog thaj tsam no na. Thawj thawj zaug uas kuv los txog rau no, kuv muab yees rau nej sawv daws tau saib. Thaum kuv coj mus ua daim yeeb yaj kiab tiav lawm kuv mam muab tso rau nej saib. Yog hais tias nej nyiam thiab kav tsij npaj los ua si rau ntawm no, nej khwv khwv puag niaj puag xyoo uas nej cov tub laj tub kam, nej muaj nyiaj muaj txiaj txhua yam kav tsij npaj los na. Ua lub neej nyob yog los pom li no thiaj muaj kev kaj siab rau sawv daws rov qab mus ua laj ua kam los zoo siab hlo txoj kev mus ua laj ua kam. Hais li ntawd rau nej sawv daws na. Ntawm no yog qhov chaw da dej ntag qhia rau nej na. Ncig li no ib lwm thoob plaws na. Cov no yog cov neeg muag khoom. Li no, qhov no yog qhov uas nej pom lawv da dej es lawv muab txoj hlua ces yog txoj no na. Ces lawv ua vias sab tim no los mus li no na. Zoo li no na, cov tsheb tuaj cauj nyob rau thaj tsam no. Thaj tsam no koj tuaj yeej sov kawg tab sis thaum koj nkag rau hauv no lawm ces nws txias txias lawm vim qhov muaj coob ntoo ntau ntau thiab muaj tus dej no, ces yog li no ces nws thiaj li uas txias txias rau sawv daws lawm na. Kuv rub los no, hauv tus dej no mas ntshiab ntshiab xwb, lawv muaj ntses ntau kawg, cov ntses hauv no hais tias tsis pub muab coj mus noj no na, cov ntses no. Cov ntses no mas tib co loj loj uas luaj nkaus khau khiab xwb na. Cov ntses no tib co ntses loj loj luaj khau khiab xwb, nws los nyob li no na. Pawg lug li no. Ces nej pom cov ntses thiaj coob li no. Tam no li no rau qhov na.